Prezidente Tribunál Rekursu afirma, seidauk iha desizaun ba revogasaun lei pensaun vitalísia, tanba juís titulár sira mós seidauk ko'alia kona-ba prosesu ne'e. Revogasaun ba lei pensaun mensál vitalísia to'o ohin loron sai nafatin preokupasaun públiku, tanba prosesu revogasaun ba lei referidu to'o ohin loron la iha rezultadu, maske antes ne'e estudante universitáriu sira ezije ba Tribunál Rekursu atu deklara konstitusionalidade ba lei ne'e, hodi halakon totalmente pensaun mensál vitalísia ne'e. Relativamente ho prosesu revogasaun ba lei ne'e, Prezidente Tribunál Rekursu, Afonso Carmona Rejeita, fó komentáriu hodi dehan, prosesu la'o hela no desizaun finál ba revogasaun ne'e kompeténsia husi juís titulár sira, maibé juís sira rasik mós seidauk fó sai prosesu ba revogasaun ne'e. Agora, ha'u mai ko'alia de'it kona-ba Câmara de Contas nian. Ohin ha'u mai ne'e hanesan Prezidente Câmara de Contas. Agora, ita-boot ko'alia fali be lei funsaun, ha'u ne'e ha'u labele komentáriu ona, tanba ha'u hatete beibeik buat ida prosesu la'o hela, ha'u labele komentáriu, ha'u labele fó opiniaun. Tanba ha'u ko'alia fó opiniaun ona, se kira ha'u fó desizaun ida ona. Ora se desizaun mai sai buat seluk, sai fali ha'u-nia pergunta ne'e, juís hotu-hotu la ko'alia kona-ba prosesu ne'ebé la'o. Dala ruma nia mak deside, nia rasik la komentáriu. Tanba lei ida desizaun ba hatene ba ne'e kondena ka absolve buat ne'e. Jadi, ha'u-nia ida-ne'e ha'u la komentáriu, mas imi koko para ha'u atu, imi halo polítika ohin para ha'u atu be ko'alia, tanba ha'u hatene an hela. Nia prosesu kan prinsípiu kontraditóriu, ida hatama surat mai kontra ema seluk, entaun surat ne'e tenke halai fali ba ema seluk, para nia fora, pois, iha kestaun buat sira-ne'e haree hotu. Ne'e mak prosesu prinsípiu kontraditóriu ne'e garante justisa ne'e tenke, tanba ne'e ha'u labele termina. Buat ne'e ba ne'ebá, ida ne'ebá sei prosesu porque sei hein nia tempu to'o. Entaun ba ne'ebá mós hanesan. Ne'ebé kestaun prosesuál ita ko'alia prosesu de'it, ne'ebé kazu konkretu ha'u labele komentáriu. Ha'u ida-ne'e mak hotu. Fó hanoin fali katak benefisiáriu balu ne'ebé durante ne'e simu pensaun mensál vitalísia hatama pedidu fiskalizasaun abstrata susesiva hodi haree kestaun kona-ba konstitusionalidade ba revogasaun kona-ba lei ne'e, tanba benefisiáriu sira lamenta revogasaun ne'e no konsidera inkonstitusionalidade. Luciano Amaral, Adriano Verdial, GMN.